Tere, mina olen Robert ja ma räägin, kuidas lihtsalt ja kiiresti saab teha õppevideot. Ma räägin ainult tehnilisest poolest ja soovitusi sisu jaoks annan järgmistes videotes. Teeme videot kasutades sellist vahendit nagu Screencast-O-Matic. Otsime ta Googlist üles. Esimene vaste on kohe õige. Vajatame Start Recording. Ja kui teil on arvutis Java, siis tuleb esile selline salvestamise tööriist. Kui teil seda ei ole, siis Screencast-O-Matic pakub teil Java paigaldada, paigaldab selle ära ja siis tuleb esile see salvestamise tööriist. Kui te ei taha Javat paigaldada, siis te saate Screencast-O-Maticu tõmmata programmina alla ja salvestada oma arvutist ilma interneti ja Javata. Nüüd lähme edasi. Salvestatav ala suurust saab muuta, tõmmates nendest punktidest või valides siit menüüst resolutsiooni. Ma soovitan Full HD, praegu valin Medium HD, et ta jääks teile näha. Võtame lahti mingisuguse asja, mida tahame salvestada, näiteks üks joonistusprogramm Smooth Draw 3. Valin ala ja hakkan salvestama. 3, 2, 1. Nüüd tuleb video. Ma midagi räägin, midagi kirjutan. Kõik see salvestub. Salvestub kuni 15 minutit videot. Kui tahate pikemat videot teha, siis tuleb osta tasuline konto Screencast-O-Maticus. Aga enamasti on 15 minutisest videost piisav. Nüüd vajatame done, kui oleme salvestamise lõpetanud. Ja saame vaadata video läbi. Kursori ümber tekib selline püha paiste, nagu nägite. Ja klikkimise peale tuleb selline siine paiste. Ja neid efekte saab ära võtta, aga need enamasti on kasuks. Nüüd on kolm valikut, mida selle videoga ette võtta. Saab panna Screencast-O-Maticu lehele, saab panna YouTube'i ja tõmmata oma arvutisse. Enamasti teil läheb vaja viimast kahte. Ma näitangi, kuidas tõmmata arvutisse. See on väga lihtne. Tuleb lihtsalt vajutada Save video. Enamasti siit ei ole vaja midagi muuta. Kui te ei taha kursori efekte, siis neid saab siit ära võtta. Aga minu vajutan Save video. Prov 3. Ja nüüd kui video laeb alla. Nii, valmis. Nüüd ma vajutan Back. Ja tahan YouTube'i panna selle video. Siin ma sisestan pealkirja, kirjelduse, need on kohustuslikud ja tagid, mille järgi YouTube'is need, selle video saaks üles leida. Panen oma nime ja video teema. Siit valin kategooriaks haridus, education. Kui te teete õppevideot, siis soovitan ka teil selle valida. Privaatsus seated soovitan panna public, aga mina praegu panen private, sest et see ei ole päris video, mida ma üles panen. Private võimaldab ainult teil näha seda videot, mis te üles laete YouTube'i. Public võimaldab kõigil näha ja kui te esitate video kahe koolile, siis soovitan siit valida. Siis valige kindlasti public. Nii, siin on need samad sätted ja kui teil on juba YouTube'i account olemas, mida ma eeldan, et teil on, siis vajutage siia. Kui ei ole, siis vajutate siia ja Screencast-O-Matic aitab teil YouTube'i accounti luua. Nii, nüüd me lubasime
Screencast-O-Matic browseris uue akna avada YouTube'iga. Ja ta palub meil YouTube'i sisse logida Google accountiga. YouTube küsib, kas me lubame Screencast-O-Maticul meie eest video üles laadida. Lubame. Ja siia jätke kindlasti linnuke ette, muidu video üles ei lähe. Nüüd saab kohe video ülesse. Ja ongi valmis. Ja siin on viide YouTube'i videole. Saate selle saata sõpradele, saate kaekoolile saata konkursile. Loodan, et teil oli huvitav ja head salvestamist!